qu'elle épie dehors ses moindres pas. Et que parmi les rues au mille et un manteaux, elles suivent le sien et qu'il ne le voit pas. Il voudrait ignorer qu'elle le trouve beau. Il voudrait ses pas qu'il n'entendrait pas. Il voudrait son ombre cachée dans son ombre. Il voudrait son dos sous un grand manteau. Il voudrait, c'est sûr, il voudrait, c'est sûr, être pour elle un dieu lointain. Il voudrait qu'il la heurte et que blême il s'excuse. Qu'elle rougisse alors et qu'il comprenne enfin que discrète elle le suivait et que par ruse elle a tramé ainsi ce grand heurt du destin. Il voudrait savoir, disant salut toi, comment tu vas. Il voudrait un mot dit en trop. Il voudrait la pluie et un parapluie. Et qu'en un lapsus, soudain elle sache que de l'amour ils ont le virus. Il voudrait qu'un beau jour elle ouvre sa fenêtre et qu'elle fasse signe, un signe avec la main, qu'il voit dans cette main soudain le désir naître, aussi clair, aussi vif qu'une flèche en chemin. Il voudrait sa main, ses ongles carmin. Il voudrait ses doigts, attention j'aboie, ouaf. Il voudrait être un chien, pourquoi j'en sais rien. Il tendrait la papatte, elle tendrait sa chaîne pour l'attacher à ses yeux d'agate. Il voudrait qu'en son lit, ils deviennent des bêtes, de simples animaux qui ne dorment jamais. Il voudrait se changer avec elle en tempête, en un tohu-bohu où l'on ne peut ramer. Il voudrait ses bras, il voudrait ses bas. Il voudrait ses dents pour mordre dedans. Il voudrait sa peau se changeant en eau. Il la voudrait nue. Il voudrait son cœur et aller ensemble dans les nues.